cyflwyno rhaglen awtistig yn blynyddol. Mae hwnna'n cynnwys cynrychiadau. Hwnna'n cael ei ddatblygu gan ein tîm ni yn fewnol fel staff i ddechrau gyda mynd drwy broses datblygu creadigol, a wedyn ni symud mewn i'r cynllunio mwy pendant, dod â'r adran cynhyrchu mewn, a wedyn mae'n dod i'r pwynt ble ni'n cyrraedd ymarferion, a ni'n trosglwyddo fe mewn ffordd i'r tîm dros dro, yr tîm gweithwyr llawrydd. Ond mae hefyd yn dîm ehangach, mae'n cynnwys y bobl llawrydd na a staff y cwmni. Ni gyd yn dod at ein gilydd i fod yn llyfannu'r cynhyrchiad yma, a neud yn siŵr bod e'n llwyddiannus yn y broses ymarfer, bod ni'n cyrraedd noson agoriadol a bod e'n barod i fynd, ond hefyd fel mae'r tîm marchnata yn mynd i fod yn gwerthu fe, tîm cyfranogi yn neud siŵr bod yna weithgaredd o amgylch i gefnogi fe. So mae hwnna'n enghraifft o lwyddiant fel tîm fi'n credu. Yn y sector theatr, mae'n arferol weithiau i gweithio gyda cwmnïau eraill fel cyd-gynhyrchiad. Felly mae hwnna'n golygu bod ni'n gweithio ochr yn ochr gyda tîm marchnata sy'n wahanol i ni. Ar y cynhyrchiad ni'n gweithio ar hyn o bryd, ni'n gweithio ochr yn ochr gyda cwmni arall a tîm marchnata arall. Mae'r bartneriaeth hwnna yn creu tîm marchnata ehangach sy'n wastad yn brofiad rili ddiddorol a rhywbeth fi wastad yn rili gwerthfawrogi. Fel i ni yn y cwmni yn rhannu arbenigedd gwahanol, mae gweithio gyda cwmni arall chi'n datblygu cymaint, achos mae bob cwmni yn gwneud pethau bach yn wahanol, am resymau wahanol, a falle i gyrraedd gynulleidfa wahanol. Ond mae'r partneriaeth gyda ni sydd ar hyn o bryd yn gweithio'n gret. Fi'n teimlo bod fi yn dysgu lot a bod y swyddogion sy'n gweithio gyda fi hefyd yn rili buddio o'r cysylltiad yma gyda cwmni arall ac aelod arall o fyd marchnata theatr. Mae gyda nhw mewnwelediad hollol wahanol. Mae'n gwmni sy'n gweithio fel arfer trwy gyfrwng y Saesneg. Felly maen nhw yn dysgu lot gyda ni o gwmpas y wasg Gymraeg efo gynulleidfa Gymraeg. Mae'n brofiad rili ddiddorol a mae jyst yn dangos pa mor gwerthfawr yw hi i groesawu lleisiau newydd i dîm a sut mae hangu tîm a gweithio mewn partneriaeth mor bwysig. Mae creu a chwyfannu cynhyrchiad theatr yn enghraifft o lwyddiant fel tîm, achos ni yn dechrau yn datblygu'r syniad fel tîm staff mewnol trwy'r broses greadigol, a wedyn mynd mewn allan ochr mwy weithredol, edrych ar gynlluniau, set ac yn y blaen, gweithio gyda cyfrwyddwr, a wedyn cyrraedd cyfnod ymarfer, ble mae'r tîm llawrydd hefyd yn dod yn rhan o'r tîm yna, a wedyn ni fel staff cyflogedig a'r gweithwyr llawrydd, y tîm llawrydd yn dod at ein gilydd i gobeithio ni'n lwyddiant. Rhyw 10 mlynedd yn ôl wnaethon ni weithio ar gynhyrchiad y Bont yn Aberystwyth, cynhyrchiad safle benodol, lle oedd sawl lleoliad o fewn y cynhyrchiad gyda canolfan y celfyddyd yn Aberystwyth, ar y prom yn Aberystwyth, a'r Bont Trefechan. Felly oedd lot o cydweithio gyda cwmnioedd gwahanol, oedd partneriaethau gwahanol wedi cael eu greu hefyd gyda canolfan y celfyddydau. Wrth gwrs, oedd rhaid gweithio gyda awdurdodau lleol i sicrhau bod yr hewlydd ar gau ar gyfer y cynhyrchiad ac i sicrhau bod y cynulleidfa'n saff yn cerdded drwy'r dre. O'n i'n gweithio gyda caffis yr dre hefyd, achos oedd yna darn oedd golygfeydd yn digwydd o fewn caffi. Bu'n i'n gweithio gyda'r cyngor lleol, gyda'r brifysgol, gyda myfyrwyr fel actorion yn y cynhyrchiad, ac oedd amseru yn hanfodol yn y cynhyrchiad yna, lle oedd angen i'r cynhyrchiad ddod at ei gilydd ar gyfer yr olygfa ola ar Bont Trefechan. Felly, oedd tîm o ryw 20 ohono ni ar hwnna'n trio rheoli cynulleidfa, achos oedd torf enfawr yn dod lawr stryd y Bont yn Aberystwyth yn gyrraedd Bont Trefechan. Ac oedd pawb sy'n cyfathrebu'n dda gyda'i gilydd ar radios. Os oedd unrhyw problem yn codi, o'n i'n gwybod lle i fynd. Oedd ni tîm o bobl oedd hefyd ar law i gallu fynd i sortio unrhyw problem sain neu golau yn unrhyw le ar unrhyw pwynt. Felly, cydweithio, effeithiol a cryf oedd enghraifft y Bont.